Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, убаастабыллаах Нам улууһун олохтоохторо, Хатыҥ Арыы нэһилиэк дьоно-сэргэтэ, ытыктабыллаах ыалдьыттар! Аламай, ала, аламай маҕан күннээх орто туруу дойдуга бар дьону барыгытын салаллан кэлбит саргылаах Саҥа дьылынан, саҥа 2021 сылынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит! Тус олоххутугар элбэх үөрүүнү-көтүүнү, дьиэ кэргэҥҥитигэр уостубат тапталы, Чэгиэн доруобуйаны, үтүө санааны, сырдык ыраны, уҕараабат уйгуну, ситиһиини, кыайыыны 2021 сыл толору дьолу аҕаллын. Иэримэ дьиэҕит иччитэ эһиги дьиэ кэргэҥҥитин мэлдьи харыстаатын, араҥаччылаатын, чугас дьоҥҥутун үтүө хараҕынан көрдүҥ. Үрдүк айыылартан сиртэн халлааҥҥа дылы тайаан турар таас хайа саҕа Улахан араҥаччылаах буолун. Аҕыс салаалаах аламай маҕан күн барахсан аартыктаргытын куруук арыйан, сырдатан биэрдин. Барыгытын өссө төгүл үүммүт 2021 сылынан эҕэрдэлээтэхпит буоллун. Дорогие уважаемые жители Хатын-Арынского наслега, примите самые искренние и душевные поздравления – Необыкновенное волшебство этих дней создает удивительное настроение, и мы с замиранием сердца смотрим в будущее. В прошлом году нам с вами выпало работать непростое время. И мы искренне надеемся, что всем запланированное с вами удалось. Пусть старый год заберет все несгоды и печали, а новый будет наполнен достижениями, богатством здоровью и любовью. Желаем мира, благополучия и счастья вам. Пусть в новом году все получится и задуманное сбудется. Новый год – это особенный праздник. Он дарит надежду на счастье и удача несет радость новых начинаний. Пусть Новый год принесет вам и вашим близким удачу, счастье, новые возможности и успешную реализацию намеченных планов. Крепкого вам здоровья, душевной стойкости, уверенности в своих силах и оптимизма. Күндү көрөөччүлэрбит! Биһиги ыытар тэрээһиммитигэр Саҥа дьыллааҕы билиэт ылан сэмэй кылааккытын киллэрбиккитигэр Дьоммутугар-сэргэбитигэр Хатыҥ Арыы нэһилиэк Самородок киин аатыттан ис сүрэхпититтэн махталбытын тириэрдэбит. Үтүө-мааны дьоммут-сэргэбит! Бу тэрээһиммит бары көрөн холбонон олорор YouTube каналга Звукостудия Хатыҥчаан быһа сибээһигэр бу билигин көрө-истэ олороҕут. Саҥа дьылбыт биристээх оонньуу хайдах ыытыллар хаамыытын быһаарарбын көҥүллээҥ. Билиэт атыласпыт дьон корешокка ааттара уонна телефоннарын номера сурулла сылдьар. Билиэт корешогун хостоон таһаарабыт, экраҥҥа көрдөрөбүт. Бу номердары барытын секретарь протоколга суруйуоҕа. Бүгүн биһиэхэ секретарынан үлэлиэҕэ Граф Биэрэгинээҕи Почта России начальнига Анастасия Васильевна Иванова. Бу бириистээх оонньуубут билиэттэрэ бириистээх анал дьааһыкка билигин угуллуохтара. Петр Васильевич, баһаалыста манна кэлэҥҥин. Бу көрөргүт курдук корешокпут барыта угуллан турар. Бу маны буллаҕына барабаан иһигэр угуохтаахпыт. Билиэттэри биһиэхэ атыылаабыттара Любовь Петровна Дедова, Саргылана Петровна Сметанина, Анастасия Васильевна Иванова уонна дьаһалта аатыттан Надежда Дмитриевна Сивцева. Саҥа дьылла кэрэ аҥардарбытыгар үс сүрэхтээн махталбытын тириэрдэбит. Сүрдээх долгутуулаах бириистэр оонньоноллор, билигин аҕыйах мүнүүтэннэн саҕалыахпыт. Көрөргүт курдук Петр Васильевич барытын укта. Угу. Дорогие зрители, поступил самый долгожданный момент новогоднего праздника – это розыгрыш новогодней лотереи. Новогодний розыгрыш призов проводится на прямом эфире YouTube-канале «Звукостудия Хатынчан». Сегодня разыгрывается суперприз двухкамерный холодильник века и призы утюг Полярис, вафельница, миксер Полярис, блендер Депс, мясорубка Полярис, гриль Депс, набор сковород, термос, дрель, колнер, набор торсовых головок, шуруповерт, электрический лобзик, автокомпрессор, домкрат гидравлический, набор отверток, Спарта. Саҥа дьылынан өссө төгүл эҕэрдэлээн туран Саҥа дьыллааҕы сүүлээх оонньуубутун саҕалыырбытын көҥүллээҥ. Бука барыгытыгар ситиһиини, табыллыыны, ким тарбахтара бааттаах ол сүүйдүн, эбэтэр ким да хаһан да сүүйбэтэх ол сүүйдүн. Чэ, бука барыгытыгар ни пуха, ни пера диэн баран к черту диибит. Чэрэ Саҥа дьылга анаммыт биристээх оонньуубутун Биристээх оонньуубут саҕаламмытынан үтүө-мааны дьоммутун эҕэрдэлииригэр уонна үс бастакы сүүлээх билиэти хостоон таһаарарыгар ыҥырабыт Граф Биэрэгин депутатын, Намнааҕы техникум директоры солбуйааччытын Оксана Вильгельмовна Басированы, пожалуйста. Добрый день, уважаемые жители Хатын-Арынского наслега, от имени депутатов Наслежного совета Хатын-Арынского наслега, от имени э, большого коллектива Намского техникума, от имени моей семьи я сердечно всех поздравляю с наступившим 2021 годом. Пожелаю вам крепкого здоровья, счастья, чтобы у вас э, всегда была удача, чтобы э, в доме был достаток и тепло. И разрешите начать лотерею. Кэрэ Оксана Вильгельмовна барабааны эргэтэ. Оксана Вильгельмовна билин быһаарабыт, баһаалыста сиэппитин тиэрэбит. Барыта манна чиэһинэй. Уонна барабаан диэки көрүө суохтаахпыт. Ааһа. Уонна билигин тохтоо бастаан оонньонор Һоох, бастаан оонньонор утюг Полярис. Аһа, үчүгэй баатыр барытын илиитинэн буккуйар, сиэҕин ыбылы тиэриниэхтээх. Аһа, сиэҕин тиэринэр. Уонна дьэ биир билиэти хостоон таһаарда. Дьэ утюг Полярис. Аһа. Көрөргүт курдук өтүүк. Утюг Полярис Присуждается Романовой Дарье Михайловне. Номер телефона 8914 233 74 91. Дария Михайловнаны эҕэрдэлиибит. Дохсун ытыс тыаһа. Ини протоколга Анастасия Васильевна суруйан иһэр. Кэрэ билигин оонньонор кыракый бириис. Аха. Оксана Вильгельмовна сир бааты бартын буккуйар. Аха. Петр Васильевич бэйэтэ талан таһаарда. Бу оонньонор база. Сыроватская Марьяна Николаевна, ваза! Эҕэрдэлиибит. Иннэ эмиэ бүгүн кыракый билиэти хостуубун. Оонньуубут. Оонньонор Саҥа дьыллааҕы гирлянда. Так, билет номер 21 141, без фамилии, имя, отчества. 121 141. Выиграл Наһаа үчүгэй гирлянда, саҥа дьыллааҕы новогодняя гирлянда. Саҥа дьыллааҕы гирлянда биһэт наада. Тохто һоох өссө кыра бириһити кыра бириһити ыл. Оонньонор саҥа дьыллааҕы елкаҕа янар таба. Наһаа үчүгэй кып-кыраһыабай. Сүүрдэ. Евсеева Маргарита Семеновна, да? Евсеева МС диэн суруктаах 21.09. Марфа Степановна. А, Марфа Степановна, Евсеева Марфа Степановна. Эҕэрдэлиибит. Марфа Степановнаны. Кэрэ, аны бүгүн улахан сүүйүүгэ киирэбит. Оксана Вильгельмовна барбат. Ага. Вафельна, вафельница киппорте. Электровафельница. Ханна баар? Ити гриль. Ага. Электровафельница диэн. Ити да? Ага. Чэрэ көрдөрө. Таһаарда биир. Электровафельницу выигрывает номер 21 253 Андреева Акулина Семеновна, 8 9 64 422, так, 5503 номер. Бары билэргит курдук Граф биэрэгин олохтооҕо да? Андреева Акулина Семеновна. Ким эбитэ буоллар? Ага, өссө биир улахан бириис оонньонор, түүлээх бириис оонньонор. Миксер Полярис. Миксер Полярис. Бу барыта ылыллыбыта биһи Дыныыстан Дыныыс маҕаһыыныттан супермаркеттан 21 189 без фамилии, имени, отчества. 21 189. Анастасия Васильевна суруйан иһэҕин дии. Оксана Вильгельмовнаҕа махтал. Аха. Кэрэ. Аны билигин эҕэрдэ тылы биэрэбит Граф биэрэгин саамай убаастыыр ситии түмсүү салайааччытыгар Тамара Ивановна Колесоваҕа. Баһаалыста. Тамара Ивановна бастаан эҕэрдэлиир, онтон мантан корешок хостуоҕа. Барыгытын Саҥа дьылынан, оҕус сыла кэлбитинэн, бүгүн первай 21 үйэҕэ первай чыһыыла, ону 21 сыл бастакы күнүнэн эҕэрдэлиибит, барыгытыгар ситиһиини лотереяҕа сүүйэргитигэр баҕарабын. Махтал Тамара Ивановнаҕа. Тамара Ивановна эмиэ билигин барабааны эргиттэр уонна үчүгэйдик буккуйар. Билигин бастаан оонньонор Блендер Депс Петр Васильевич Блендер бу турар. Чэрэ көрдөрөбүт ылан. Биири тардан ылла. Ага. Ага. Акимбетова ылп. По-моему, это Любовь Павловна Акимбетова. Эҕэрдэлиэххэйин. Номер 8 9 24 469 81 78. И у нас корешок номера 21 305. Поздравляем! Аха. Билигин сүүлээх билис оонньонор электромясорубка Полярис. Кэрэ саамай улахан билис оонньонор эмиэ. Бу сыаналаах бары билэргит курдук. Хостоон таһаарда. Номер 21109. Лена. Выигрывает Лена диэн. Аата эрэ бар, Лена диэн. Мегафон 563 76 48. Чэрэ ууран иһэбин. Аны билигин ити кыра бириистэртэн оонньотуоххайын. Ити йол. Аха. Бу наһаа чэй саҥа дьыллааҕы сулус оонньонор. Үчүгэйдик буккуй уонна биири хостоон таһаар. Номер 21 215. Сивцева Валентина Николаевна, поздравляю. 924 862 54 76. Чугаһат. Карачевун чугаһат. Эҕэрдэлиибит. Билигин оонньонор база. Номер 2168 Сивцева А.П. 924 172 72 33. Сивцева Анна Петровна, да? А.П. Ага, билэллэр. Ага. Эрэ билигин оонньонор саха иһитэ. Кытыйа. Номер 2116. Сивцева Н.Д. Сивцева Надежда Дмитриевна. 914 223 20 39. Надежда Поздравляю. Эҕэрдэлиэххэйин. Оонньонор Саҥа дьыллааҕы гирлянда. Номер телефона этимэн Номер 2156. Михалева Татьяна Филипповна, поздравляю. Татьяна Филипповнаны эҕэрдэлиибит. Билигин оонньонор улахан бириис гриль дек кэрэ гриль ол турар. Үчүгэйдик буккуй ыксаама. Ага. Бу бу эмиэ саамай улахан бириспит, бэҕэт билэргит курдук сыаналаах. Наһаа үчүгэй, эти уган баран. Номер 2102. Кими? Васильевна. Нария Васильевна Кулешова сүүйдэ. Поздравляю, Нария. Нария да Мария? Нария. Ити Нария Кулешова. Нария, да. Все, да? Ага. Чэрэ, Тамара Ивановнаҕа махтал. Чэрэ, билигин эҕэрдэ тылы биэрэбит Хатыҥ Арыы дьаһалта аатыттан сүрүннүүр специалистка Надежда Дмитриевна Сивцеваҕа. Баһаалыста. Эҕэрдэлиигин уонна корешоктаргын эмиэ тардаҕын. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах бу Хатыҥ Арыы нэһилиэгин олохтоохторо эһигини барыгытын үүммүт 2021 сылынан Хатыҥ Арыы нэһилиэгин муниципальнай тэриллии дьаһалтатын, ветераннарын сэбиэтин, депутаттарын сэбиэтин аатыттан итиитик-истинник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт эһиэхэ үлэҕитигэр, үөрэххитигэр ситиһиилэри, дьиэ кэргэҥҥитигэр иллээх-эйэлээх олоҕу бу сылга бары санаабыт, баҕа санааҕыт барыта туолан истин уоннаттан өссө төгүл ситиһиилэри. Сэрэ билигин оонньонор набор сковород. Ити көрөргүт курдук үс сковородка наһаа үчүгэй талан бастакытыгар глазунья буһарабыт, иккиһигэр соккуой сылытабыт. Ой, сэрэнэр Сэрэ үчүгэй баатын куйдун, талаҕын. Выиграл билет 21 204. Люба А. Люба А. Поздравляем. Угу. Вчера дальше. Бу мантан ыл. Наһаа үчүгэй саҥа дьыллааҕы бириистэр оонньонуллар. Ол курдук снеговик. Хаҥалыттан талла. Икки кэлбит. Икки киирэн хаалбыт, онон саҥалыттан талла. Так, биири хостоотум. Сүүрдэ билиэт 21 161. 21 161. Петрова Людмила Васильевна. Петрова Людмила Васильевна. Эҕэрдэлиибит. Эҕэрдэлиибит Людмила Васильевнаны. Интэн эмиэ биир оонньуу сахалыы. Кэрэ оонньону сахалыы чороон. Сүүйдэ билиэт 21 311. Выиграл билет 21 311. Христофоров Афанасий Христофорович. Афанасий Христофоровиһы эҕэрдэлиибит. Наһаа үчүгэй Саҥа дьыллааҕы бэлэх буолла. Чэ дальше бардыбыт. Кэрэ оонньууну Саҥа дьыллааҕы тугуй? Чаһы Саҥа дьыллааҕы оҕустаах чаһы. Выиграл билет 21 286. 21 286. Больницкий А.А. Алексей Алексеевич, эҕэрдэлиибит. 21 286. Чэрэ аны билигин улахан биристээх оонньууга киирэбит. Надежда Дмитриевна Барыма. Оонньонор термос. Термос оонньонор. Сайын айылҕаҕа илдьэ сылдьарга термос наһаа наада буолааччы. Выиграл билет 21 156. 21 156. Аата оһох. Аата оһох. Чэрэ эҕэрдэлиибит. Тиэрмэс сүүйбүт киһини. Билигин оонньонор дрель. Дрель коннер диэн. Дрель. Ага. Оонньонор дрель. Бу эр дьоҥҥо наһаа наадалаах тэрил. Ну, кистэн хайда. Икки кэлэн хаалла. Выиграл билет 21.36. Иванова Анастасия. Анастасия. 21 36. Иванова Анастасия. Анастасия Васильевна эҕэрдэлиэххэйин. Наһаа үчүгэй улахан сүүйүү буолла. Аха. Надежда Дмитриевнаҕа махтаныаххайын. Билигин манна ыҥырабыт Намнааҕы техникум профсоюһун председателин Ираида Ивановна Баишеваны. Баһаалыста. Ираида Ивановна эһиэхэ эҕэрдэтин тириэрдэ. Добрый день. Дорогие жители Хатынарынского наследия, от всей души поздравляю вас с наступившим 2021 годом. Желаю всем, чтобы этот год прошел без никакой эпидемии. Будьте здоровы, живите богато, будьте счастливы. Ираида Ивановна сиэҕин тиэринэр. Ага. Он у нас сейчас разыгрывается у нас набор торсовых головок диэн. Бу быһылахтар. Наһаа үчүгэй эмиэ эр дьоннорго наадалаах штука. Үчүгэй баатыгар эргиттэ. Биир билиэти ыла. Талан ылла. Номер 2122. Аата уохта? Нет, без имени. Номер телефона только есть. Чэрэ билигин оонньонор. Бу магнитка. Ага. Оҕус магнитка. Кыраһыабай баҕайы. Глянцевай өссө. Выиграл номер 21 305. Аата баар эбит. Максимов Владислав Николаевич была. Эҕэрдэлиэххэйин. Поздравляю. Ваза оонньонор. Дьиэҕэ ууруллар кыраһыабай баҕайы ваза. 21 315. Скрыбыкин Володя. Эҕэрдэлиибит. Поздравляем. Оонньонор сахалыы иһит. Иһэ тугуй? Номер 20, 21 75. Эҕэрдэлиибит. Поздравляем. Чааскы хаһаайыммыт билигин оонньонор Саҥа дьыллааҕы гирлянда. Выигрывает номер 2174. Лена. Лена. Поздравляем. Эҕэрдэлиибит Ленаны. Чэрэ нравится Чэрэ билигин улахан бириистээх улахан бириис оонньонор шуруповер борт. Чэрэ шуруповер. Номер 2198. Баишева Александра Николаевна. Александра Николаевна эҕэрдэлиибит. Ага. Поздравляем. Эрэ аны билигин оонньонор электрический лобзик. Үчүгэйдик буккуй. Ага, бу баар лобзик. Эмиэ наһаа үчүгэйдэрин. Чүөчэ да туттуон сөп, эр киһи да туттуон сөп. Туохха барытыан наадалаах. Номер 21 250. Федоров Анатолий Анисимович. Анатольевич буолар. Анатольевич ту. Чэ, короче. Эҕэрдэлиибит Анатолий Анатольевиһы. Тэрэ Ираида Ивановнаҕа махтанабыт. Аха. Аха. Көмөлөспүтүгэр. Билигин эҕэрдэ тылы биэрэбит Граф биэрэгин түөлбэбит салайааччытыгар Людмила Сергеевна Тихоноваҕа. Баһаалыста. Здравствуйте. Хатын-Арынский наслег, дорогие графчане, односельчане. Поздравляю с наступившим 21 годом. Уходящий год был для всех необычным. Всем желаю здоровья, благополучия и, главное, любви. Когда есть любовь, тогда в доме тепло, уют и всегда достаток. Поздравляю всех. Чэрэ. Билигин оонньонор автокомпрессор. Чэрэ чүй баайбыт. Ага. Сиэххин, сиэриниэххин наада Людмила. Ага. Чэрэ, бу массыынаҕа наадаллаах, массыына көлөһөтүн үрдэрэбит. Ага. Үчүгэй баатык буккуйан баран. Ага. Чэрэ биир ылла Людмила Сергеевна. 211.39. Марков Евгений Викторович. Эн чугаһатан көрдөр. Чэрэ номер. Номер 211.39. Чэрэ оонньону сахалыы иһит. Так, номер 21 162. Аата баар дии. Семенова Марина Спиридоновна, Эҕэрдэ. Эҕэрдэлиибит Марина Спиридоновнаны. Что это было? До этого Кэрэ оонньонор. Итини хостор, ити саҥа дьыллааҕы елка. Наһаа үчүгэй саҥа дьыллааҕы елка. Ити уоттаах. Кэрэ биир ылла, Людмила Сергеевна. Билет номер 211-54. Без имени и телефона. Ага. Маны бу кыралара оонньотон кэллэ. Сэрэ оонньонор сахалыы кытыйа. Иһитти. Кытыйа иһитти. Сэрэ. Билет номер 211-48. Чупанова В.А. Поздравляем. Эҕэрдэлиибит. Билигин оонньонор База. База. Наһаа база. Так, и билет номер 211-08 с номером телефона. Без имени. Билигин оонньонор сахалыы иһит. Таһааран көрдөрүөххүн син. Наһаа үчүгэй кыраһыабай иһит. Билет номер 211-84. Люба Акимбетова. Любовь Павловна эҕэрдэлиибит. Поздравляем Любовь Павловну. Поздравляем. Чэрэ. Билигин оонньонор набор отверток партани. Эр дьоннорго наадалаах, чүөчэлэр да тутталлар. 21-51. Без имени. Аны билигин оонньонор домкрат гидравлический. Качествода наһаа үчүгэй. Самый аллараттан ылыахха. Самый аллараттан ылар. Билет номер 21-40. Без имени. Аата суола суох. Үчүгүйдүк көрдөр. 21-40. Домкрат. Чэрэ, аны билигин саамай долгутуулаах супер бирииспитигэр киирэбит. Чэрэ, ким, ким таһаарарый? Людмила Сергеевна таһаарар да? Ага. Чэрэ, Людмила Сергеевна. Ираида Ивановна таһаарар. Ираида Ивановна таһаарда. Чэрэ, Ираида Ивановна, баһаалыста кэл. Без, без имени. Чэрэ, илиигин үчүгэйдик ньуппарын, үчүгэйдик имири. Аха. Ким саамай дьоллоох эбитий дии буоллахпыт. Дьоллоох түгэн кимиэхэ тиксэр эбитий? Холодильник, двухкамерный холодильник века. Саҥарбаппыт. Ираида Ивановна буккуйар. Көйдү буккуйар, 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 буккуйар. 21 298. Ким эрэ диэн ааттаах. Амелия. Амелия Гундарева быһылаах. Амелия. Бары сүүлээхтэр кэлэҥҥит Самородок сынньалаҥ киин киинтэн ылаҕыт. Өссө үчүгэйдик көрдөр. Аха. Поздравляем! Күндү көрөөччүлэр, Саҥа дьыллааҕы сүүлээх оонньууга кыттыбыттарга ис сүрэхтэн махталбытын тириэрдэбит. Өссө төгүл сүүйбүттэри эҕэрдэлиибит. Бука барыгытын Саҥа дьылынан, Саҥа дьолунан, саҥа 2021 сыл элбэх ситиһиилэри, доруобуйаны, дьолу аҕаллын. Аныгы көрсүөххэ дылы.